Hello everyone, welcome back to my channel. Today I will check, clean and show you about the following mini cars here. Now I start from this one. Okay, let's start with me. បាទបងប្អូនទាំងអស់គ្នាឥឡូវយើងធ្វើការ check ឡាន បាទ check ឡានធំៗនេះដើម្បីស្វែងរកឡានតូចៗផ្សេងៗ Okay, I drop this one first. But this one is a garbage truck. អានេះប្រភេទឡានប្រមូលសម្រាមបងប្អូនទាំងអស់គ្នា Okay, next one. But mini airplane. But green airplane, mini airplane. This one can float on water. But okay, the next one. Racing car. បាទអ្នកទាំងអស់គ្នានេះគឺ racing car បាទ racing car គឺជាប្រភេទបាទឡានប្រណាំងហើយនេះក៏ប្រភេទ super car ដែរបាទ Pro 3 red color ពណ៌ក្រហម Okay, let's go the next one. បាទនេះគឺជាប្រភេទឡានក្រុងអ្នកទាំងអស់គ្នាបាទប្រភេទឡានក្រុង Airdrome Bus International បាទ Airdrome Bus International Airdrome Bus ប្រភេទឡានក្រុង Okay, let's move to the next one. បាទបងប្អូននេះប្រភេទឡានប៉ូលីសពណ៌ស police car white color បាទពណ៌ស very nice. បាទនេះគឺជាប្រភេទ super motorbike red color អ្នកទាំងអស់គ្នាបាទ very nice. I love this one so much. Do you love this one? If you do, please write down below. បាទឥឡូវយើងធ្វើការ check បាទយើង check this one បាទរួចរាល់ហើយបាទឥឡូវយើងបាទ let's move to the next one បាទឥឡូវយើងធ្វើការបាទ check this one another one បាទអ្នកទាំងអស់គ្នានេះគឺជា helicopter បាទ helicopter អ្នកទាំងអស់គ្នាបាទ helicopter បឋមភេកចក្របាទបឋមភេកចក្រ next one monster truck បាទ mini monster truck បាទនេះបាទ mini monster truck green color. Okay, the next one. បាទ garbage truck បាទ garbage truck ប្រភេទឡានប្រមូលសម្រាម Okay everybody, if you like my video, please let me know by comment, like and especially subscribe to my channel. So now thank you for watching. See you next time. Goodbye, good luck. Don't forget to enjoy your day. Be happy every time, everywhere. Thank you for watching.